Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, ayanda bunda para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah alhamdulillah kita menyambung kembali perkongsian ilmu kita, perbincangan dalam memperhalusi hukum hakam solat berjemaah, yang kita masih membincangkan 11 syarat-syarat qudwah solat berjemaah. Jadi senang kita di sini ni mudah, boleh ulang kaji, tengok video saja dalam laman YouTube. Lupa berapa namanya itu bang? Channel apa tu? Race Channel. Boleh tengok di situ aja. Senang ulang kaji. Maka insya-Allah aku pun selalu siap pengantar juga. Jadi aku kasih share-share sajalah di grup-grup jemaah yang biasa. Maka insya-Allah alhamdulillah malam ini kita sambung pada syarat qudwah yang ketiga dari 11 perkara itu. Syarat qudwah yang ketiga ini senang saja, mudah saja. Yaitu syarat qudwah yang ketiga dalam sembahyang berjemaah ataupun solat berjemaah. Ini lebih kepada makmum, yaitu makmum wajib. Wajib apa Ustaz? Wajib mengikut imam. Maka wajib makmum mengikut imam dalam segala gerak solat tanpa mendahuluinya. Makanya bila kita disebutkan makmum itu wajib mengikut imam, maka bila dikatakan kepada dia mengikut, yang pertama bila dia ikut itu ada syaratnya yang datang kepada dia. Apa dia? Bila dia ikut imam itu, dalam ikutannya itu mesti tidak boleh mendahului imam. Kan kita ni kalau terdahulu imam boleh juga kita panggil mengikut imam, tapi kita duluan, makanya tidak boleh. Makanya dalam syarat wajib makmum mengikut imam itu, maka dalam dia mengikut itu jangan dia mendahului daripada imam itu. Makanya wajib makmum mengikut imam dalam segala gerak solat tanpa mendahuluinya dan tanpa melakukan gerak solat serentak. Serentak pun tidak boleh. Kalau mendahului, dia ada hukum dia nanti. Kalau mendahului dengan sengaja sehingga 2 rukun fi'li, batal sembahyang. Tapi kalau serentak perbuatan itu sama-sama ruku, sama-sama i'tidal, maka itu ndaklah jatuh hukumnya batal sembahyang, tapi makruh kecuali pada 2 tempat. 2 tempat itu apa Ustaz? Yang pertama takbiratul ihram, yang kedua salam. Tidak boleh. Kalau makmum itu serentak takbiratul ihramnya bersama imam, batal sembahyang makmum itu. Kalau salam makmum itu serentak dengan salam imam, batal sembahyang makmum itu. Kenapa Ustaz? Yang lain tidak batal, makruh saja. Kenapa yang 2 ini batal? Pasal kan dia mula-mula sembahyang. Jadi bila kita serentak, boleh jadi imam duluan habis takbir, boleh jadi makmum duluan habis takbir. Maka kalau imam duluan habis takbir, alhamdulillah okey. Tapi kalau makmum tu yang duluan habis takbir, siapa sekarang jadi imam? Imam masih Allah, kan imam jenis yang panjang. Makmum pula Allahu Akbar. Duluan habis makmum tu. Tu jangan serentak. Mesti kasih habis dulu imam Allahu Akbar, baru kita boleh takbir Allahu Akbar gitu. Atau salam gitu juga, habiskan dulu imam bagi salam, baru kita bagi salam. Dia begitu. Makanya bila kita sebut makmum wajib mengikut imam, yang pertama dalam dia mengikut imam itu dia tidak boleh mendahului dan dia tidak boleh juga sama-sama serentak, tidak boleh. Maka itu berdasarkan daripada hadis Nabi SAW. Maka dalam riwayat Bukhari dan Muslim, Nabi menyebutkan yang maksudnya sesungguhnya seseorang imam itu dijadikan supaya diikuti dia. Oleh itu apabila dia mengangkat takbir, maka angkatlah takbir. Apabila dia rukuk, maka rukuklah, kata Nabi. Maka bila imam sudah rukuk, Allahu Akbar, imam rukuk, baru kita Allahu Akbar, turun rukuk. Jangan imam baru kita sudah rukuk. Jangan.
Nanti boleh jadi kita terdahulu daripada imam ataupun serentak daripada imam, yang nanti ada hukumnya apa akan jadi kalau kita ustaz mendahului imam. Nah, itu nanti kita akan bincang selepas ini. Maka Imam Nawawi menyebutkan dalam syarahnya pada hadis yang tadi kita bacakan itu, maka inilah menjadi dalil pada hadis ini menunjukkan bahawa wajib makmum mengikut imam pada takbir, pada berdiri, pada duduk, pada rukuk dan pada sujud. Nah, maka kita kena ikut semuanya itu. Nah, maka banyak lagi lah contoh Nabi SAW menyebutkan dalam hadis yang lain, riwayat Muslim, sesungguhnya kata Nabi, aku adalah imam kalian, janganlah kalian mendahuluiku dengan rukuk. Ini hadis larangan dia, jangan kata Nabi. Tidak pula dengan sujud, tidak pula dengan bangun berdiri, dan tidak pula dengan keluar dari solat. Keluar dari solat salam tu tidak boleh. Jangan kita duluan daripada imam bagi salam, batal sembahyang, kecuali kalau kita niat mufaraqah. Itu lain hal, itu sudah kita bincangkan pada pertemuan yang lalu. Karena kata Nabi, aku dapat melihat kamu dari hadapan dan belakangku. Itu hadis Nabi. Dalam hadis yang lain Nabi sebut ini dia punya balasan kepada orang yang suka mendahului imam nih. Maka Nabi katakan, tidakkah orang yang mengangkatkan kepalanya mendahului imam itu tidak merasa takut Allah? Maka adakah kita ni bila mendahului imam itu kita ni tidak takut pada Allah Ta'ala? Kenapa kita merasa takut pada Allah Ta'ala? Yaitu merasa takut Allah akan mengubahkan kepalanya menjadi kepala himar. Makanya orang yang mendahului imam itu buruk perangai dia, buruk. Kata itulah Imam Nawawi menyebutkan dalam syarahnya perumpamaan ini, itu perumpamaan itu yang diberikan dalam hadis ini menunjukkan bahwa haramnya perbuatan tersebut. Apa perbuatan tersebut? Yaitu mendahului imam.